Lebaran lah, po yang merah kalau ada mah ya. Eh, pinter banget lu. Sama duit mah kenapa mah tambah hijau. Nih, Ya, lu rasanya bocorin mau nih. Bu asem itu. Lalu ngapain sih gelatakan baik? Nyari iketan yang benar. Apa sih enak di kamar, enak diem pisan lagian. Rumah-rumah gua. Ngapain sih lu? Waduh, waduh, gitar-gitaran baik. Ini kalau enak. Ini gua lagi ngapalin kunci. Kunci apa Inggris? Ini lagu enak banget sih dah. Sini nyanyi bareng-bareng nih. Si bocah kalau nyanyi-nyanyi menanan ah, gua nyari kunciran dulu. Ah, bocah. Kunciran pada kemana tahu? Ah, bocah ya plastik isinya muntah kali kalau kemana-mana. Masya Allah, kunciran pala daki mulu bocah, miara kutu kali. Ah, paling bener. Udah sini gue nyanyi lah main gitar. Udah lu mah coba. Lu genjreng deh, gue yang kegawakan ya. Iya, ayo. Biar enak-enak suara gua makan. Dia malam-malam gerah banget lagi nih ya. Mana babanya bocah belum balik lagi. Net, gak lupa kan gue udah jadi janda ya udah 2 bulan yang lalu. Net, gak mana punya anak gua biji kengke mereki ono. Yang satu minta jajan orang ngerti ngosek-ngosek. Yang satu lagi kola kalau ora diongkosin orang mau pergi. Ini pintu ngeblak baik, gue tutup ya. Pintu gue main tutup-tutup baik, emang gue lagi kegerahan ini. Ngilir baik gue dari tadi nih. Assalamualaikum. Minjem balsem apa punya ora? Laki saya lagi meriang baik. Masuk apa sini dulu? Minjem balsem kayak ngajakin ribut. Ah, ngapa lu? Kaget lu yang liat janda cakep ya? Cariin gue apa laki baru makanya. Biar gue ora kesepian be, anak gue dua noh. Pada yang ngurusin. Duduk sini nih. Minjem balsem kayak ngajakin berantem lu. Iya, Po. Awalannya mau balsem, ntar mau ujung-ujungnya saya mau minjem duit ini. Aduh, ora. Lu minjem duit sama gua yang salah-salah baik. Gua gepan baru jadi janda, anak gua geono dua nangis bae minta duit. Kali oh Empo masih dapat kiriman dari laki yang lama. Kan sedang ngedengar kapan Po, katanya di sini janda nyohor paling kaya. Pantes sabanari orang pada datang baik ke rumah gua. Taunya mah gosip dari lu kali ya kalau gua janda kaya. Orang tahu-taunya gua ge kon belanja sayur ge utang bae di warung. Jadi pada gosipin gua janda kaya. Kalau janda cakep mah iya gua. Duduk aja dah sini, balsem doang dah. Nih, balsem nih buat laki lu, kerokin tuh laki lu, kerja pada balar. Duitnya mana? Eh, inget bae sama duit mah dulu gua cari. Eh, merosot lagi nih, nih, nih. Dulu, dulu. Lu mau recehan apa lembaran lu? Lah lembaran lah Po, yang merah kalau ada mah ya. Eh, pinter banget lu. Sama duit mah kenapa mah tambah hijau. Nih, Ya, lu rasanya bocorin mau nih. Bu asem itu ditaruh di situ. Duit gua sembar-sembar ini. Keprek juga lu. Nih. Besok pulang pagi-pagi. Jangan pakai Ini rasanya asem. Rasa janda. Itu mah udah Udah orang lama salah gak lagi, orang salah lagi. Udah berapa lama orang disentuh? 2 bulan jalan gua harus sentuh-sentuh. Makanya kayak duit gua tuh no, segini-gini juga, orang nambah. Jangan lupa Oh, besok. Ya udah Po, ntar laki saya gajian. Nih, coba gua nge-request. Apa nge-request? Request. Request lagu baru. Itu lagunya Anmes. Apaan? Anmes? Motor? Itu mah Nmax budeg, bukan itu yang orang nyanyi nyaman gitu. Eh, coba dah yuk. Iya, ayo. Eh, gue udah bisa itu mah. Kalau Lora bisa ganti lagu Raisa. Serba salah. Ayo. Ayo. Ah, lupa gue itu mah kuncinya. Coba Yang lain apa gue ora bisa? Lu bisanya apa? Ayo, gue mah profesional, gue iringin. Ya kalau enggak lagunya Topik dah. Itu Tombu Hati. Ora bisa, gue udah bisa apa-apa. Lu dengerin dah nih, nih gue bisanya lagu ini nih. Nan. Gue mah tahu lagu ini nyanyi bareng. Nah, ayo. Kamu apa dari tadi bisanya itu doang, ge. Udah ayo, ayo. Ayo dah, ayo. Ya, Oh iya, Po, itu tadi siapa sih yang gua WBS lewat kedengeran banget itu? Ada yang gunting. Lo tau, lu denger di mana ada yang suara uwa-uwe bae? Tadi sejalan mau ke sini tuh kedengeran di jalanan. Di rumah gua bukan. Lah iya. Iya loh. Lah kalau kenceng banget suaranya. Uwe gitu. Ntar coba gua liat anu anak gua kali pada anu Coba lihat, ngapain jangan-jangan kali. Kok itu kok. Ketelak kali, lak-lakan pada kecengklak kali. Ngapain dia tuh di kamar berdua dari tadi ge? Emang gua liat orang keluar-keluar. Iya, berisik banget tadi saya dengar dia uwe bae. Coba Bagian cek ntar gua apa. totok pintunya. Coba pengen tahu gua dengerin ini. Po. Lagi dari tadi itu gue muter-muter. Ya udah, segala yuk, bae. kita Ayo, ayo, mulai. satu. Po, sini dong. Eh, lu ngapa berdua-dua bae, wa uwe bae? Lah, emang apa sih? Orang lagi nyanyi. Emang orang tahu lagu itu emang? Eh, itu mah gue ge lagunya tahu. Itu mak, itu ya, lu di sini, mak, itu mak, itu mak. Yang begini kan lagunya. Pegangan, Po. Oke. Nu, Ina, Ino, Ina, Ino, Nu, Ina, Ino, Ina, Ino. Eh, buat teman-teman tolong berbicara tolong dijaga, ucapan tolong dijaga, tindakan tolong dijaga. Lah, eh, bocah sialan banget gue ditinggal. Anda ingin pilih duit goceng, tirai satu atau tirai dua? Pilih mana? Saya aja yang tirai. Tirai dua. Satu. Hitung. Satu. Dua. Tiga. Udah direkam.